Droeneuh ureueng inong han jeuet cok-cok péng lam keh lakoe. Deungoe. Han jeuet cok-cok péng lam bheb lakoe, adab mo. Mak droeneuh jameun hana geuluek lam bheb lakoe, lam keh lakoe. Han jeuet droeneuh teuka manoe lakoe ka peugah droe kajak luek-luek lam keh, han jeuet. Meunyoe peureulèe luek teuh na droe, toh luek tiga. Hai luek lam keh nyoe. Nyoe keh ka? Droeneuh taluek. Lheueh. Han jeuet luek-luek lam keh lakoe, desya neuh. Han jeuet luek-luek lam bheb lakoe, han jeuet cok péng, desya neuh. Peugah lé bak lakoe. Man peugah droeneuh lakoe lôn kriet that Teungku. Nyang keujeuet awai kon harôh taseutèl volume lakoe, bèk rayeuk that bas. Karena teuh rayeuk that bas lakoe tunyi teududoe. Nyang keujeuet lakoe nyan tamita nyang na seumayang. Ureueng na seumayang hana dak brôk akai, dak brôk han sampoe. Dak geupoh tanyoe han sampoe luka-luka teuh. Na ureueng hai umi hai jak peugah bak lôn, teuku ilôn jak poh lakoe ikab bak punyueng mirah nyoe ikab, itu beudarah. Kupeugah lôn pakon nyoe? Ipoh lé lakoe. Hai geuh lakoe. Pakon meunoe cara ipoh? Igop na cit ipoh lé lakoe, hana meunoe-meunoe. Bak geulinyueng ikab, gob na cit ikab kon bak geulinyueng. Hai babah kit. Goblok agak lakoe. Ya kan? Meunyoe lakoe-lakoe bèk brôk that akai. Kon geujak pakèk teunaga nyang ka po-po ureueng inong kon. Geupakèk teunaga geujak lé kibaih-kibaih keudéh. Geujak lé rusa-rusa keudéh meunyoe le that teunaga. Geujak lé leumo-leumo keudéh, geujak mita, geujak tupah, geujak drop keubeue-keubeue saré keudéh meunyoe leubeh teunaga. Geujak seupôt ureueng inong peue tan. Ha, na deungoe? Lanjut po-po istri. Nyang droeneuh pih neukheun keu lakoe ubé kadar jumôt lakoe mantong, bèk that neuseurang, kareuna kamoe pih meunyoe ka neuseurang sabe-sabe talo meuh. Neuseurang ubé-ubé peureulèe mantong, ubé-ubé jumôt mantong ka jeuet neupiôh. Bèk sabe-sabe teuh uroe ka duek tapike keu lakoe. Na deungoe? Keu meulintèe nyang ban-ban kawen bèk neukheun beurangkapeue ilèe. Kadang meulintèe nyan dang itong eu. Meulintèe droen teuh uroe hana jak saho, dang iluem pat tacok eu telepon. Maka dua boh aneuk, dua boh aneuk cok eu kareuna brat lagèe ureueng nyang tipak bola penalti jiôh lé turot. Dua boh ka aneuk, aneuk jak-jak saho meulintèe nyan itong eu lé. Tatengok-tengok, mantong tatong eu, ya tiga mah. Dang-dang itong eu meutamah lé cucoe saboh ka jeuet nyan. Hana jumôt-jumôt meulintèe. Ladôm meulintèe cukôp kriet. Na ureueng meulintèe cukôp kriet cupo. Nyang keuh payah tapiléh meulintèe awai kon. Ladôm meulintèe droeneuh, neukalon ladôm meulintèe droeneuh teuh gèt aneuk droe teuh. Dumpeue item rhah. Pingan item rhah, bajèe item rhah ata tanyoe. Padahai meulintèe nyang keu aneuk droe teuh. Jilbab item rhah, luweue ubeuet item rhah, luweue rayeuk item rhah. Na saboh macam meulintèe, jangankan luweue gob, luweue droe hase rhah. Ipeugah bak tanyoe mak nyang luweue that neurhah, that neucok-cok, that neucok-cok ata droeneuh. Nyan dub meulintèe. Pingan bu jih pèk tanyoe pingan. Nyan dub meulintèe. Kriet Abu Dok culok. Nyan keuh cupo. Ijih kriet kon alaihi salam cupo. Droen bèk neukheun keu kriet alaihi salam, salah nyan. Nyang beutôi kriet Abu Dok culok. Nyang meunan jih. Ladôm na meulintèe cukôp kriet neukalon ibloe saté di keudè Jeunieb, ibungkôh rajin lai tiep ôn kon. Ipajông lakoe dalam. Tiep-tiep arôm roh singoh beungoh ka plôk saté rhot likot. Lam até, "Ya Allah Rabbi, nyoe meunoe akai meulintèe ku pajan meurdehka, ya Allah." Hana sajan bi. Makanya udép nyoe harôh siap beuet. Jadi, rangkuman daripada sekalian tersebut itu adalah droe-droeneuh nyoe nyang tinggai di Meulasah Lancang, peue meunoe? Blang Lancang. Jak beuet. Nyang keu nyang kupeugah, lé nyang udah peugah, teuka jak beuet kamoe keurôi. Teuka jak beuet ka marah, teuka jak beuet ka göt. Nyan keuh perbaikan manusia di jak beuet nyan. Na deungoe cupo? Droeneuh nyang tuha jak beuet, nyang muda-muda nyang ban-ban kawen jak beuet. Nyang aneuk dara-dara nyang jak pesantren, nyang woe-woe u gampông nyoe mulod nyoe singoh lusa balek ju, bèk teungangat-teungangat gampông. Nyoe aneuk droe na jak woe peugah-peugah bak teungku idéh-idéh nyoe lôn kuwoe lé sa kuat deungoe dakwah Maulid peugah Teungku Muhammad Meurasa peugah. Dakwah gampông lôn, lusa-lusa ka jibalek ju lôn sigoe teuka kujak keunoe hana wagoe. Bèk sigoe woe, trok timoh-timoh pineung baru balek. Ya, na gampông, teungoh balek ju. Awak dayah nyang ina beuet beuyakin na deungoe. Beuet beuyakin, mulang beuyakin, bèk ceumeucu i dayah. Bèk poh-poh ngon, bèk cuti-cuti ngon. Bèk jak boh-boh apison bak tangon. Na deungoe? Anjir. Le that meutai peureulèe jih, keupeue that lagèe nyan teuh. Ka, jadi nyang inti jih beuet, na deungoe? Beuet dan beuet dan beuet, titik. Ka habéh. Berarti, insya Allah, terima kasih banyak di atas mustami'in, para pendengar yang dirahmati Allah. Allah rahmati peue nyang ka geutanyoe sampaikan, biarpun sambilan taduek-duek bahwa yang paling penting dalam dunia, hidup dunia ini adalah fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maka cari bekal olehmu, maka sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah. Persatuan yang telah terwujud di Gampông Lancang nyoe, Blang Lancang nyoe beuterjaga kembali, beuet majelis taklim nyang ka udeb nyoe beuterjaga, TKD nyang ka geubantuk lé Ayah Sop ini juga beuterjaga, persatuan, kesatuan masyarakat antara Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Gampông juga beuterjaga. Kiranya Allah melindungi geutanyoe bandum dan Allah rahmati dengan sebab tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe beumeurumpok syafaat di dunia dan di akhir. Amin ya rabbal alamin. Talieng doa.